Daamid ja härrad, nüüd esitavad ringkonnakohtu 6 lõbusat naismõrvarit teile vanglatango, millest nad mõtestavad lahti põhjuseid. Miks andsid nad oma mängupartnereile eluaegse võistluskeelu? Pau! Seks! Siu! Scissora! Lepšec! Pau! Seks! Siu! Scissora! Lepšec! Bam! Sex! Siu! Scissora! Lepšec! Bam! Sex! Siu! Scissora! Lepšec! Oskab teistele närvidele käia, nagu Bööni. Ta näris saate metsu ja tegi sellega pauku. Üks kord ma tulin jube pahast tunnes koju ja lootsin, et ta lohutab. Aga Bööni vedeles diivani peal, trimpas ja luk ja metsutas. Tähne paugutas. Ma ütlesin talle, kus sa veel üks kord pauk teed. Siis... Ja ta tegigi. Ma võtsin seina peal püssi ja lasin 2 hoiatus lasku. Otsa talle pähe! Ja Liangiga paar aastat tagasi. Ja kuna ta oli vallaline, siis hakkasime kohe kokku elama. Ta läks tööle, tuli koju ja ma segasin talle ringi. Meil oli nagu paradisis 2,5 toas. Aga siis ma sain teada, et pole ta sittagi nii väga vallaline. Ta ei olnud mitte ainult abies. Oh ei, vaid tal oli 6 naist. No iga tõeline mormoon. Ühel õhtul segasin ma talle ringi, nagu tavaliselt. Aga mõni mees lihtsalt ei kanna arseeni. Nad sai mis tahtsid pao. Ma olin äsva, seks ja nöis. Nad minu võtsid, pao, ja hiljem jätsid, seks. Kui toodan mõtsu, kaks rinde ei või. Mina tegin rahulikult kodus oma tööd ja kitkusin köögis kana sulgi. Kui mu mees sisse tormas ja karjus, sa keppisid piimamehega. Ta oli täitsa segi ja muud kui lõugas. Sa keppisid piimamehega. Keppisid piimamehega. Lepšets. Ja siis jooksis ta otse minu noatsa. Ta jooksis minu noatsa 10 korda järjest. Kui oleks ise te kõike näinud, siis oleks nõnda te teinud ka. Mitke rõše geenit? Ostu mõndjok, kui ta hirraš lagam lefok da färjemed en mäk lätsab tamak fejet. Dönem igaz, en ortatlan vagyok. Nem tudom, miért mondja anusem, hogy én tettem. Próbáltam a rendőrségen megmagyarázni, de nem értettek meg. No, kas sa tegid seda või mit? Ei ole züdi. Mina ja mode Veronika esinesime koos ühes shows. Ja minu mees Charlie saatis meid ringreisil. Viimases numbris tegime järjest 20 akrobaatilist trikki. 1, 2, 3, 4, 5. Spagaat, salto, tagurpidi, hukker, pall, topelt, pääsuke. 1 kord. Olime kolmekesi koos Scissora hotellis. Võtsime napsi lõpus esime. Aga siis lõpus jääotse ja mina läksin tooma. Ja kui ma tagasi tulin, olid seal Veronika ja Charlie poosis number 69. Topelt, pääsuke! Bam, seks, siu! Scissora lepšes! Ma sain siukse šokit, silmest läks mustaks. Alles hiljem, kui ma kätelt verd maha pesin, hakkas mulle koitma, et nad on surnud. Nad said, mis tahtsid! Nad said, mis tahtsid! Nad said, mis tahtsid ikkagi! Ja kui ma tõesti, ma oleks kapnud, kes julgeks sööda, et eksisin. Nad said, mis tahtsid! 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 Ma armastasin Almin Lipšets üle kõige siin maailmas. Ta oli tõeline kunstnik, hästi tundliku närviga. Aga omadega pisut sassis,
Ta otsis pidevalt ise ennast. Läks igal õhtul välja ennast otsima. Ja ta leidis Ruthie, Gladys'e, Rosemary ja lõpuks Tommy. Võiks öelda, et me läksime lahku kunstiliste erimeelsuste tõttu. Enda meelest ta oli elus, aga minu meelest surnud. See näru mees, mees, mees. Järjest! Onu sa mjerčukat, pöörtaj pehkuisi! Pääsuke siis erimeelsused.